Oh, kalang. Pipo. Ne bo nang RSS amonit bo. Kali neli ke. Ante nang RSS a video nephan nanglo ret ke konte. Ha? RSS ato a video nang nephan nanglo ret mati ko. Neli he? Oh, hala neli Messenger along he. Nangli Messenger along. Neli nang kolo bang tong ne de neli lo. Kali nangli lo bong he. Suna bo nang thandak hai. Ha? Ha? Nangli bong suna monit bo. This call is now being recorded. Neli kali. Kali de nangli hala bong suna photo neli along nanglo ret kan de Messenger along. Kolo suna na, kolo suna neli lang lang de de. Chelang tha. Nangli Messenger along. Nanglo ver ko lason. Oh. Dei. Okay. Lahai nang ta Karbi Karbi akaso, ne ta Karbi Karbi akaso, nang ta khei asek nemen do bo. Kalang, kalang lo. Ante. All laso dum long ma ho. Oh, konane nang chelang dan he. Ande neli lang lo. Neli. Kono, oh, nanglo ke nanglo neli la, spot nanglo ke la. Hala. Pipo, neli nangtum poisa long long ma ko lason bang aphan sel aret te nangtum aphan kon-an lo. Neli hala. Neli ke la tovar pini pusi nang kelo mati ante. Oh, kali nangtum poisa long long ma lason sel aret te he. Bang aphan lo ret te, nangtum poisa long long ma kon-an lo nangtum aphan poisa nangpi. Oh, Messenger kali along neli kono. Tum abang ke. Mane lahai bang aphan ke text lok. Lake poisa long aphan kali he. Kali bang aphan ke text lok, bang aphan ke sel lok ta nangtum lason son pe ne nangtum aphan la ta isi a-job lo bo. Nangli net komre bo nangli kedo. Oh, net komre. Chetong nang ko itum arni sibak ho. Nangli net komre bo. Oh, chok, net pakom nang he, sitame mo arni sibak chetong nang ho. Nangli si arlongle. Neli si arlongle ha. 5 kilo pirong lo ko. Hello. Oh, namang arlong lo. Oh, 5 kilo pirong lo. Nangli net kedo along do tha, net kedo along. Nelitum ke net kedo adim kalilo, nelitum ke ekdom khei ching, khei jok nangji, khei reng nangji pu, nelitum ke jo Sixth Schedule awareness kethan lok atum lo. Nangli si arlongle pilo neli lo. Chok thangthe, lasi nanglo tap rino dei, lahai ke he. Oh, anke ako neli hedi. Oh, oh. Isi alam neli nangli hala Ajit pen chechini di. Oh, ho, chinine. Oh, sitame hala Ajit pen tame nangli ta APHLC along cherap kecherap bom di. Oh, cherap bom. Oh, sitame neli hala Ajit pen kerong isi avelo mati di. Kalang ma. Oh, Ajit Rongphar pen kerong isi avelo. Oh. Anke Ajit pen tame chethan la he. Oh. Ilitum rong isi ver amonit ke. Hala apar ni sita la neli a video abang ke lo ha mati la he. Oh. Tame Ajit abang ke neli alangphan jata pupe he. Oh. Tame alang si klem thare he. Oh. Tame neli klemji et te neli ta klem unpi la he sitame. Oh. Methang rong isi vet ako neli ta khei Karbi isi vet amatsi neli ta alangphan ke kajinso ta kedo lo he. Nalo nang epne bo, aphrang ke nang media ta klem lang bo. Oh, kalang klem lang. Oh, hala, amat ke hala support, MT News Ajit along bo. Abang ke, Ajit abang ke lo phlo, anke aphi nangli ta lo thu ham bo. Neli ke abang ke post tang post ke lo ke. Oh. Nangli account along dokok ente neli check lang le. Oh, neli account along do sita he, neli ke abang ke post tang post ke post dun mati ko. Abang edit tang si neli ke edit dun mati. Oh, kalang, kalang. Oh, neli nangli separate kan lam kaningje po, neli video nang-en dun le neli nang edit dun kali mati. Kali, kali, kali. Oh. Sitame neli sitame abang di ke. Lasi, oh, nang ta khei aphan si nang ta kedamtang an ke kachesong mati di. Kalang. Non nang BJP along dunji ta nang ta khei aphan sentiment ave pu ne nang pupe nang ta dokok tahai meme, ma nang ta, nang methang adet along ri jok van nangji aphan nang ta matha tahai meme. Sitame, kadokave ta chinilo mati ko. Athe non jo. Ne isi alam nangphan for example de. Nang ta aphrang ke non kachari bom a sorkar aphan ke nang ta kangnek choi abang di kalima lang. Kalang lo ti. Oh, ante nang halatum aphan amahang thok-etlo. Di? Kalima lang lo. Oh. Nang halatum aphan ta pini abang ta pachi-um-etlo, pa-i-etlo. Ante non abang ke nang ta hadak dunjuilo. Non abang ke nang APHLC along kedo un ahut ke nang halatum aphan un an sorsar un an halatum hingno halaso sorkar ke. Oh. Ako hedi. Athe pate thekthe amen sopi aphan ke, pini ban pa um pachi nangji aja nangji alam an le lam lo. Nangli si arilong meka ke bon. Oh. La-an jongsi non aphi nangli hadak dunjui pen pu APHLC atum aphan nangli sorsar rong pulote non ke nang pen nang kedun abang si non ke pini ban ako achum rong lo ko. Lapen nang methang neli si non ke bang pu sining ling thok te mehang ta chiru pe he. Oh. Non ke ili ingthok poi mehang chiru klok. Oh, methang lo nang chele rok lo. Ako neli non pulang hedi. Putha. Neli non putok la dal lapu dunji pusite hedi. Oh. Neli ephong ta APHLC aphan ington ser lapen neli pu ser po avela. Ako neli comments jume junu putok konde pena. Acha ante, isi alam hedi. Nang kedun cheng ahut, nang BJP kedun cheng ahut, nang APHLC along kedo ke rengdundelo, BJP along dunlote ne pine pina job, government a job long unji meme nang pusi nang. Isi abang ke arjulong e bon. Oh. Chok mo chingki pame nang, dei. Oi.